Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary Josephine, Hilda Melchor, Nenita, Harolin Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Floriano, Gregoria, Rodrigo de los Reyes, Francisco Domingo, Raquel Ocampo, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Jose Apolonia, Salvador, Marciana, David, Santi, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ban kanita karapat-dapat tang magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tala ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Ikang babie dalan king pamaglugud mi keka at karing kapara ming tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang linugud kekami nung makananu na kang liguran ning Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang babie kaganapan king lugud mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king lugud mu, inangu mu kami king dewakan, papunta king kayapan, at ibat king kalungkutan, papunta king tula. Kapamilatan ning kekang kanuanan, ipagkalub mung tetagan ning pamagtiaga karing inaus mu, at dininan katuliran kapamilatan ning kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kaybat ning makabang pamibadbaran, tinalakad ya i Pedro at nganang migsalita, "Kapatad, masalang balu yu king kanitang minuna, ing Dios Pinili na ku busal yu, ban ipanaral ku ing mayap a balita karing paganu, ba reng damdaman at layun lang maniwala. At ing Dios a makakilala king isipan da ring tau, pepakit na ing tula na kareng paganu, king kapamilatan ning pamagkalub na karela king Espiritu Santo, antimo nung makananu neng pigkalub kekatamu. E no gewang aliwa kekatamu. Pepatawaran no deng kasalanan pauli ning pamaniwala ra. Inya nanu ngeni ing sangkan, bakit buri ye pang panyubukan ing Dios? Ka king kapamilatan ning buri yung ipapusan karing alagad ing metung a bageng itamu mismu, ni ring pipumpunan tamu e ra abut pisanan. E makanyan, itamu, paniwalan tamu king ing kekatang kaligtasan kalupa ning karela, miyabie king kapamilatan nang grasya ning Ginung Jesus. Alang mekabulad king mabilug a kapulungan, kabang makiramdam la king balita da ri Bernabe at Pablo tungkul karing sablang mala at makapagmulalang bageng depatan ning Dios king kapamilatan dang busal da ring paganu. Inyang meyari lang megsalita, i Santiago naman ing migsalita. Kapatad, nganang migmula. Pakiramdaman yu ku, kaybat-ibat na pamu lerawan Simon nung makananu nang mimunang pepakit ning Dios ing keyang masabal karing paganu. Inyang karela at inyang piniling balen a maging keyang sarili. Makayag pang lubus iti king inula da ring propeta. Animo ing sasabian ning kasulatan. Kaybat na niti, magbalik ku, ngana ning Ginu, at italakad keng miyuman ing miragsa nang bale David. Ibangun keng pasibayu at ibalik ke king sadya nang leguan. Kanita, ding sablang tau, panintunan de ing Ginu. Ding sablang paganu a inutus ku't piniling maging sariling kaku. Iti ya ing sasabian ning Ginu a pepabalu kaniti king panaun a malambat nang linabas. Para kanaku, nganang tinuglung Santiago, e tamu sukat pakasakit para karing paganu ing pamaglapit da keng Dios. Bagkus, sukat tamung sumulat karela king makagyu na ing manginlag lang mamangan king isanu pa mang midungusan. Uli ning iti midaun karing dios-diosan. King manginlag la king pamikapangalugud, manginlag la mamangan king karne a daya animal a pete rang e peparayan, ampo king pamamangan daya. Uling malambat neng mababasa ing batas nang Moises karing sinagoga balang aldo ning Sabat, at ing keyang turu mipanaral king balang balen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipasyag yu ing pamagpamulalang dapat na karing sablang bansa. Ulitan taya pu. Ipasyag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Dalit kong bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit ko king Ginu at purian ye. Pakibat pu. Ipasyag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu. Ing keyang kayupayan karing bansa, ipasyag yu. at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Pakibat pu. Ipasyag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, ya ing minye tetagan king yatu, inya e ya numanu. King mitmung katuliran sablang tau keya lang ukuman. Uli, pakibat pu. Ipasyag yu ing makapagmulalang dapat na karing sablang bansa. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, nung makananu na kung liguran ning Ibpa, makanyan da kayu namang liguran. Manatili ko king lugud ku. Nung tuparan yu ring utus ku, manatili ko king lugud ku. Antimo nung makananu kung tutupad karing utus nang Ibpa ku, at manatili ku king lugud na. Sinabi ku kekayu reting bage ban ing tula ku manatili kekayu, at ing tula yu maging ganap. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Misan kanu metung a kaladua, yang manik ya king banua, dapot e ne pa ayasikasung San Pedro, ating metung anghel, a nung nukarin nilibut ne pa mu karin king banua. At kabang maglibut la, kayabe ning anghel, ikit ne nining kaladua, "Ay, karakal dang marbles," ngana, "karakal dang jolen den," ngana. Kelang metung alulanan. At ngana nining anghel, "E la marbles den, e la jolen den. Mata la reng, mata la," ngana. "Mata?" ngana nining kaladua. "Wa," ngana. "Oren detang mata, inyang mabibie la pa reng tau ngaren, deng mata da, kekaba ning bie da, ala lang aliwang gewa, nune maglalawe kareng mangasanting a paintings, sacred arts, sacred images. All their life, no? That is what they did." Kanya pin, o yan, ing mata da, yang miras banua. King pamaglakad da pa, menakit ne naman ining kaladua, "Ay, ot karakal hotdog kene?" ngana. Ngana nining anghel, "E la hotdog den," ngana. "Dila la ren." "Dila?" ngana nining kaladua. "Wa," ngana nining anghel. "Oren detang dila da reng mangasanting a mangamanu patungkul king Ginu at king ebanghelyo. Potang manaral la no kagaling, potang manaral la at no karakal a makiramdam karela patungkul king mayap a balita, at na naman apapatuki da la papalapit king Apung Ginu." O nya ita, ngana ning anghel, kekaba ning bie da, o yan mu ing gewa da, ing manaral. "Actually," ngana nining anghel, "dakal karen pari," ngana. Aray ko. Manaral la mu, e da naman gagawan ing panaral da. Dakal pang kabinet, dakal pang ikit ining kaladua. Pero, in short, anong connection na nini keng kekatang ebanghelyo? "If you keep my commandments," ngana ning Ginu, "you will remain in my love." Nung tuparan yu reng utus ku, manatili ko king lugud ku. You will enter heaven whole, buong-buo, if your love for me is total. If your love is translated into following the commandments in your daily life. E mu mata, e mu asbuk, e mu balugbug. Nune mabilug tang pangatau, lulugud, tutuki king amanu ning Ginu. Grade 4 ku pu anyang mekiabe kung Knights of the Blessed Sacrament. At naku pu kalati kanitang mag-serve. Anyang megumpisa ku mag-serve, nung yan pu ing altar table, pota pung lumapit na ku king pari, e da na ku akakit deng tau. Nya pin bala da magdili-dili ya ing pari, makanyan ku pu kalati. Pero e ku pu akalingwan na parati na keng sasabianan ning kekaming leader kanita. Ikayung kayanakan, ngana. Ikayung kayanakan mag-serve keng pisamban. E kayu mag-serve keng pisamban, nune maging kayung mayap a pialimbawanan kareng kayanakan king kilwal ning kekatamung pisamban. Nanung buri nang sabian? Na ikayung mag-serve, dapat maging kayung role model kareng aliwang kayanakan na e susuyu king pisamban. Nya dapat ing kekayung pamagserbisyu mayayakit king mayap a dapat yu. E wari, maralas tamu namang daramdaman, ay, mag-serve la pa mu pisamban. Ay, mamasa la pa mu pisamban. Ay, choir la pa mu. Ay, EMDC la pa mu. Kaybat makanyan la ugali. Tutu pin naman. Itamu magserbisyu king pisamban, tatangalan da katamu reng aliwang kapatad tamu. Nanung nukarin lalawen da ing kekatamung ugali, kilwal ning pisamban. Oneng ngeni, balamu baliktad na. O balamu, ngarang sasabi ngeni, ikayung keng pisamban, ken na kayung pisamban. Ikayung keng pisamban, ken na kayung pisamban. Nanung nukarin e tamu dapat pakit ing kayapan tamu king kilwal? E tamu dapat ipasyag ing kekatang kasalpantayanan king kilwal? Imposible naman pu ing sasabian da ngeni kekatamu na pangpisamban tamu mu. Bakit? Pota waring minta ka king palengke, e na ka Katoliko, e na ka Kristiano? Potang munta ka king obra mu, e na ka Katoliko, e na ka Kristiano? Potang munta ka king nanumang pigagap mu king bie, e na ka Katoliko, e na ka Kristiano? Nanung nukarin Katoliko at Kristiano tamu, kilub na mu ning pisamban? Ali. Ngana ning Ginu, nung tuparan yu reng utus ku, kilub at kilwal ning pisamban, deta reng tune lulugud kanaku. Kanya pin, kaluguran kung kapatad, o yan ing ume tamung gawan king bie tamu. Nanung nukarin nung maganaka tamu kilub ning pisamban, mas maganaka tamu kilwal. Nung mapamie tamu keti, mas mapamie tamu potang kalwal tamu. Nung mapamatawad tamu keti, mas maging mapamatawad tamu. Nanung nukarin sana nung maging mayap tamu, Katoliko at Kristiano, kilub ning pisamban, mas mayakit iti potang atyu tana king kilwal. At karin, potang datang ing aldo, potang miras ta banua, e mu mata, e mu dila ing miras. Nune ing buu tamung pangatau, tanggapan na katamu ning Ginu. Amen. Kapatad, makatipun na ngeni ban pagmasusyan ing sentro nang misteryo ning kekatang kaligtasan. Manalangin tamu king maligaya tang Ginu para karing sabla tang pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Ngatang manalangin, O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpang malugud, tune mu keng liguran inyang binie me ing kabubugtungan Anak mu, ban ikapus na kami. Alilan mu at gawan malugud ding maimut ming pusu, ipanalangin ta king Ginu. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O maligayang Ginung Jesus, pisanan me ing krus at mipaku ka karin para king kekaming kaligtasan. Saupan mu keng mamusan karing kekang krus aldo-aldo, ipanalangin mi keka, O Ginu. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Espiritu Santo, inyang mete ya para kekami king krus i Kristo, binie ne keka ing mabilug a yatu, ban pasiglan me, manuknangan ka at ituru mu kekami ing katutuan at ipakit mu makananu keng tune lugud, ipanalangin mi keka, O Ginu. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O lubus mayupayang Dios, saupan mo ring kekaming pamuntuk, ban pasanmetungan da ke keka. Lasakan mo ring sablang sagabal a manyagsag kekami, at sisira king pamayutus ning metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, mibuklat mu ring pasbul ning bie alang angga para kekami, kapamilatan ning pamaglupig ning kabugtung mung Anak king kasalanan at kamatayan. Ding panalangin a ini, yagnang ipayabut mi keka ning Espiritu Santo, mipakibatan la sana kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Ing Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung Kordero, mete ya ban e tamu, lugud na e mu nalu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie. Ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayan mu kami king dibinu mung bie. Ipagkalub mu sana king ing sablang daraptan mi, patnubayan na ning belwan king kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Kayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ning alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, ing keyang ganap a sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing keyang sarili karing kekang gamat para king kekaming kaligtasan, pepakit na ing keyang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit ding kekang ligaya. Lain makiabe lantuk nang babe kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daan kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne. Binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binye neng kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu, para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Ngeni maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Pamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian, ika mabie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Makasalanan king ipasinuat na. Aleluya, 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 aleluya. Ding anghel karin patutuan da, pamurul karin atyu laba. I Kristong kakung kapanayan mabie ya, kekayu muna ne karin Galilea. I Kristo tune pin mabie ya, ari ming matabung pepakalulu ka. Aleluya, amen. Aleluya, amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, kapamilatan da reting misteryo, dinan mu ke sanang bayung parasan, at idala mu kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, tupad at tuki tamu kareng kautusan ning Ginu. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Grasyang bengi naman pu. Sinubli yang mebie.